Kello on 6. Olemme täpset. Tänään on siis meidän vahetusti kirjannikkoja projekti Imaneki. Se tuleb siis sieltä, et kirjoittasin kultuurartikkeli projekti kunnes vahetut kirjannikud. Minu jaoks on siis 3 vahetut kirjannikku. Üks on sina olevi, siis on Armin Joomeri ja siis Urma Padi. Tegelikult on veel. Ei, ma tavaliselt olen nii 3 ja kvartali kohta küsinud. Nii et, aga ma saan aru, et iga kord meil on Lohka raamaturuugu ettevalmistanud sellise kultuuriprogrammi, sa pead selle ära minna. Urmas Vadi jäi sellest ilma ja ta oli väga pettunud. Ja luges ise. Luges ise, jah. Just. Nii et. Võtame. Jah, ma tulen siit kutus. Alustasin turvaruumis luuletuste kirjutamist. Nii palju olin ma sõnade toimest ja uskuma hakanud. Luuletusi aga hakkasin ühel hetkel ostma laulutekstideks süütii bändi. Algul üks, siis teine, kolmas. Naljakas oli, mida lollakamaid tekste ma neile kirjutasin, seda enam nad rahul oli ja rohkem maksid. Suvat nad aga musta pöö, sa näad, et seal und. All seisan vastu klaasi jäis, teos heidan kund. Kas te otsaksite öelda, kust ma leiaksid luuletaja? Küsis minult ühel õhtul haiglapua jeesse kaabu ja kauboi saabastega sisenenud kantrimees. Mina olen siis muhelesin. Kantrimees oli pügala jagu kõvem tegija kui süldimehed. Tema laulis aeg-ajalt raadios ja televisioonis. Kas ma räägin luuletajaga? Eelistati telekordameti telefonile. Teate, meil oleks kiiresti tarvis raadiosse värsivormis reklaam teksti kõhupuhitusta plettide turustamiseks. Võite meie pilli julgelt veega alla lasta, rohkem teis röhitse ega pane paska. Nii saigi minust luuletaja. Iseenesest olen te tahtmatult, ilma et ma selle nimel midagi väga taustud, et ole ära, oleks sinu teinud. See oli siis see raamat. Järgnevalt 2 kuud said nii Heino, Peetri kui ka siis ka elus aegust, millest nad edaspidis elus suuremat rääkida ei soovi. Päevad möödusid ühetoonilises ravelemises. Kõik 6 hommikul äratus, rivistus, siis kogu lõdiseva noorsõdurite koosseisuga trussikute ja maikade väel õue hommiku jahedusse. Kus on hommiku võimlemise sildi all pool surnuks aeti. Pärast seda mõned minutid riietumiseks, voodikorrastamiseks ja juba jälle rivistus hommikuseks ülevaatuseks, söögikorraks, õppusteks. Seersantide ainsaks suhtlemisviisiks oli sõimamine ja meelelaudseks noorsõdurite piinamine, milleks andis ohtralt võimalusi võitmatu nõukogude armees sõjaväe määrustik ning seersantide ülemuste leidlikus selle kohandamisel vastavalt enese äranägemisele. 30-graadises Lõuna-Ukraina suves peksid nad rivisammul oma tulitavad jalgu vastu kuumusest kleepuvad asfaltväljakult. Tormasid keemiaülikondades ja gaasimaskides õhupuuduses siniste nägudega mööda staadionid. Sihtisid 6 automaatidega kõikjal varitsevaid vaendasi. Nende öid täitsid lugematud häired ja kujutletavate hordide rünnakud. Kui öösel oligi rindel parajasti jõudhetk, siis toimusid strateegilised õppused. Vaenlase ees aja peale riidesse ja riidest lahti saamine. Voodite üles tegemine ja muu selline tähtis tegevus täitis nende uneaega ikka ja alati. Ühe päeva nädalas, pühapäeva, oli määrustik siiski ka noorsõdurite hingetõmbeks ja meelelaudseks jätnud. Mis tähendas seda, et hommiku veelumine jäi ära. Kell 10 pandi Leenini toas kasarmu vaimses keskuses käima televiisor ning vaadati ära kohustlik telesaade. Teenin nõukogude liitu. Seejärel oli juba kiire rivistuda pidulikuks spordipäevaks, mis tähendas, et poole tunni hommiku veelumise asemel tuli nüüd võimelda pool päeva. Ja kui noortekeskuses õhtul noorte koosseis õhtul pärast puhki ja meelelaudus päeva pool suudutena voodisse vajus, alusid meelt lautama maruviased seersandid. Puhkepäev oli nuhtuseks neilegi,
Pidulikus spordipäevast ei säästnud väeosa ülemused kedagi. Ja seda, et noorsõdurid väeosa spordiväljakul oma räpaste väärikute silmadega pealt vaatasid, kuidas vanad ja teenekad sõdurid keel vesti peal 3 kilomeetrit jooksid ja turni puhul lõugu tõmbasid, pandi pahaks, väga pahaks. Ja kättemaks tuli vastavalt süüle hirmu äratab. Kui noored õhtul ramp raskesse unna vajusid, oli aeg päeva viimaseks spordisündiseks, jalgratturite lühisprindiks, üks. Seersandid rebisid Lenini toast võetud sõjavämäärustikus lehekülgi ja torkasid igale magavale ratturile ühe Nõukogude Liidu marsseli endagi kinnitatud paperi kummagi jalavarvate vahele. Võistlejad stardipositsioonil tuli paperid enam vähem üheaegselt süüdata, siis kasarmu teise seine kohta, mugavalt oma vooditele heita ja hetke pärast algavad põnevast võistlust nautida. Kätt läbib tugev nõksakas ja korraga on see täiesti kinni. Külm jutt jookseb üle selja, siis tunneb käsi läbi sikkutiridva esimesi võnkeid. Seal all, sügaval, kuhu mu silme ei ulatu, tehakse korraliku tantsu. Haaran kättega Tamilist. See on viimase võimaluseni pingul. Tirin rabelevat elukat ülespoole ning hetke pärast näen pontooni kõrval kala heleda külje viisa. Tule! Nüüd näen selgelt, et see on ahven. Suur, ülisuur. Hele, tumedate triipudega, konlõua alt konksu pidi kinni. Veel paar sööstu. Mu mäda Tamil ei ole kohe kindlasti sellist elukate tarvis mõeldud. Ammu oleks selle välja vahetama pidanud, aga see siiski peab. Kala pinnal ning ma tõstata ühe ropsuga siia. See on ahven. Jõakas. Viskleb ühe külje pealt teisele. On juba ohtlikult silla äärele lähedal, heidan talle kalakotti peale, hüppan ise põlvedega otsa ning rögatan. Elun kana, nii suurt ma pole saanud. Nii suurt ahvenat pole mul näinud. Mis asja, mul polnud õrra ainugi, et ahven võib selliseks kasvada. Mu kaks sõrmi mahuksid talle suhu. See küürakas kugistaks vabalt ise selliseid, mida ma sadamast paati pealt saan ja parajateks nimetan. Võtan kala lõpuseid pidi kätte ja tirin sikuska konksuta lõualt välja. Varv võib all olla. Möhkutamiseks ei ole aega. Pistan ta kotti ning võtan konna enne vette laskmist pihku. No ei tundu see kuidagi vähem tuhku. Plönn, mis plönn. Aga midagi temas on. Ebanormaalselt suur ahven lõhub selle kinnituseks kotis. Sikuska jõuab vaevalt veepinda puudutada. Kui kohe pontooni serva tagant käib uus nõksakas. Kala ei jää otsa, see ei ole hea. Vahepeal piisab ainult ühe ahvene lahti pääsemisest, et kogu parv alt plagama paneks. Mitte, et ma oleks kunagi parvele pihta saanud, aga ma tean neid asju. Ja kohe uus võt. Tõstan paari 100 grammise ahvena veest. Konna suur konks teraviku pidi kalakõhus kinni, saan ta otsast võetud. Ja konna vaevu üle pontooni serva tõstetud, kui ma vanaks saan ja tundma hakkan, et enam elada ei taha, tuleb siia tulla. 5 ahvenat ja korras. Ühest ainsestki piisaks, sellisest nagu esimene. Kuidas sa elada ei taha, kui kala võtab, võimatu on mitte tahta. Juhu! Aitäh! Ühte asja endas kannan, see on rahulolu riik. Kodu seda mulle ei anna, et apirjanike riik. Mis mu minuks üldse määrab, on see esiplaan või koon, on see sisemus või kohtis kommikune elektroon. Mis on üldse olla elus? Ma ei tea, ei küsi kas. Üks on hea, et minust koosneb hall platooniline mass. Mind ei kütkesta parnassid, mul on rahulolu riik. Seda vahel sisse tassib minult austatud eliit. Aitama. Sa pead nüüd kirjeldama seda emotsiooni. Mul on 2 kohustuslikku küsimust. Esimene küsimus on see, et no kuidas oli siis? Loetakse raamatukogudes ette palju? No jah, loetakse vahepeal koolilapsed esinevad kavadega. Ja. Aga täiskasvanud? Täiskasvanud ka vahepeal täna. No, täna muidu või? Vahepeal ikka, ma olen nüüd hästi palju käinud ringi, hästi palju kutsutud inimesed igale poole. Üle Eesti olen käinud
mitmekümnes raamatukogus mõne kuu jooksul pärast seda raamatu ilmumist ja on esinetud mulle ja mina ka. See nagu naljakas, et mingi vanemad raamatud nagu see Kroonu oli, et ma loen täpselt nagu võõrast tekst, et ma lisele juba on kadunud see vahel nagu saaks minu oma. Tuttav raamat, olen lugenud esimene moment nagu, et ja nüüd ma ütlesin, et hakkab see vee peal kõrba sinna minema. Endale nagu ise hakkan tavandama sellest. Ma ei tea. Et selle hetkel, kui raamat on valmis, nagu, et noh, siis mina olen nagu sellest nagu eemal. Sellest me räägime pärast enne. Aga teine küsimus, mida sa luuni kohta tead? Ma kunagi töötasin siin kabinas, kus oli, vaatakse, sa ei tea, kus oli juba Novgorodu luuni olen. Vanast oli siin kunagi mingi Nõukogude sõjaväes sidepataljon, kus seal samas kõrval ma töötasin mõned aastat. Mu isal oli seal kooperatiivikene, tegin seal metallitööd, olin usin treial ja seal tulles kandis kirjutasin ka umbes oma esimese tuletust. Et ma olen kabina ja luuni on ikka kõik minu... See lillepõtt, kus ma võrdusin. Liivapõtt. Väljas sa rääkisid nagu sellised pikantsid nüansse ka, aga me ei hakka neid rääkida. Räägin tõrgumis luuni. Kui ma Wikipediat vaatasin, ma tavaliselt vaatan ajaviiteks Wikipediat ka igasugused kirjanik, kelle ma see kutsunud või luuletaja või mida edamas, siis sinu koht oli selles mõttes nagu päris huvitav, et seal nagu kuidagi sotsiaalselt määratleti sind ära. Et noh, et sa oled ikkagi lihtsalt vanemate laps on ju, et su vanemad olid töölised on ju, et sa oled nagu tegelenud tohutult palju igasuguste mingite tööasjadega ja siis nagu lõpuks hakkasid nagu luuletama ka, et sa oled turvamees ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Tavaliselt Eesti kirjanike puhul seda ei ole. Et see on lihtsalt nagu, kes selle nüüd, oled sa uurinud ka, kes selle teksti sinna pani? Mina ei ole nagu oma Wikipediat täitnud. Ma käisin nüüd hilde aega, sattusin uuesti sinna ja avatan sinna, et see on nagu see viimane veepeale raamat. Ja keegi kuri käsi käib seal ja täidab nagu minu nagu elulugu, eks ole, ja keegi teab nagu, mida ma olen teinud, et mina pole teinud seda enda. Noh, mul ei ole enda võtsid käidu lähegi ka vaja, see kes teab, see teab nagu, aga keegi kirjutab, keegi jälgib nii. See oli see Andres Rõhu nali, et lähed marksistiga rääkida, sest ma saad, et soovib, et ma olen selline proletaarne kirjanik. Ja Luunes on ühed väga head kalakohad, et ma olen nagu igapidi käinud. Jõgetegi luunjast, et ma ei saa ülega õndar. Ja ma tulen tagasi, siin tulen tuge lihtsalt. Hakkame nüüd kuskil otsast minema. Oled lihtsalt vanemate laps, käinud tööstuskoolis. Proletariaat. Käinud tööstuskoolis peale põhikooli. Ma hetkel treimise kõrvalt siis, et kuidas see kirjutamine pihta hakkas? No täpselt nagu siin kuskil eelnevad loeti jätte, täpselt nii hakkaski. Et ma ei tea. Tegin mingisuguseid, kohtusin mingite luuletajatega, kes oli rimmel juures avaldanud kunagi, hästi šef tegi vene keeles laulud. Kas ei õime viina Tartus kaubahalli juures terve öö, kui sa täna läksin hommikus, siis oli nagu võlutud, et plika oli ja hea tuletused ja nagu ma võtsin segambil taavist teha. No siis ma kirjutasin mingi paki kokku endale, töötasin Võrus raadios ühe suve, siis mõtlesin ka, et iga saade, mis ma teen, et võiks teha nagu inimestel ühe luuletuse. Tuleks Pakistan järgi see esavarast luuletuse, et no muuda või kõlvalt viisid viskas kõik minema, et need ei kõlba, aga see üks on nagu hea, et oskad luuleta küll. Nii võeti mind nakki vastu, et see üks. Aga siis ma nägin nagu esimest korda vastu, et noh, mõttes olgunud ka, et mis mõttesin ma ei oska kirjutada. Hakkasin vaatama neid teise inimesi, tolal oli siis heas formis oli see luuleta, kes meil praegu nüüd kahjuks puhjasema ja ei kirjuta. Indrek Rüütel. Rüütel oli hästi heas korras ja noor FS oli siis heas formis, kirjutas veel riimluletule, ma mäletan. Vadi oli Rahman. Ja siis ma nagu hakkasin teisi kuulema, et see aru kõrget, et minu nagu see nagu puudujääk ongi, et oli nagu lugenud. Siis ma mingi ajal vähe nagu lugesin. Lugesin teisi ja mingi nelja kuuga või kolme kuuga oli kõrgin peal. Esimene raamat oli siis? Inemese sisu. Kuidas sa vastu võeti üldse? Hästi. Kadunud Küntler kirjutas positiivse artikli. Kui sõike tunne lõkis, et ma olen nüüd olemas. Nüüd siis olengi olemas. Siis
siis oli selline kõva ego peal, kirjutasin mõnda aega kirjanduskriitikat. Tampisin ikka lindi raamatuid. Need autorid, keda tampisid tere, ikka ütlevad sul? Ikka ütlevad. Ikka ütlevad, siis... Ma ei tea, siis teleti mingid Delfi lugusid ja mingid artiklid, aga hakkasin võrukate oma lehte tegema. See kuidagi nagu see kirjutamine täiesti nagu kontrollimatult aegiselt kasvas üle muude tegemiste, kus mingil hetkel ma lihtsalt nagu muud tegevused kadusid tagaplaani. Ja paralleelselt sa mingi aeg ikka mingid muid tegevusi nagu tegid? Jah, ikka. Seal oli palju töökohtusi. Ma olin Karjus vahepeal ja siis ma olin... Kolaniku korra ajal olin põlitud oma karjaris. Ma valasin Tartus. Iga määr kui pensi jaamat valasin bensiinimis. Siis tolle ajal pidi võin nagu see bensiinimis jooksma voolikuga ja kõigile panema. Ja oli nii piinlik, et ma mingi poeht on. Nagu kõrdi fucking prole, et sa oli jooksma voolikuga ringi. Ja siis oli niimoodi, et... Kaua sa valasid? Oli üks suhi. Iga nädal tulas üks paar jalanõusid pensu käes üle, siis sa olis maha. Siis ma Indrek Rüütlemis tuli üks korda. Vaatsin, no, prole värk on selline, et peab teotama. Kõik on suured poheemased, kõik on mingisugused vabad hinged. Lohuga lahtel siin korindud ja mõtlesin. Aga ei, no, olen kõik põhjas saanud. Järgmine raamat oli sul? Karajan Mr. Proper. Jaa. Ma saan aru, et seda raamatut on nagu kuidagi väga kiidetud, et see oli nüüd see raamat, mis põhimõtteliselt kõnetas nagu sellised laiesi rahvamassi. Mina ei tea, et kui see inimese sisu, et see oli kuidagi nagu rohkem nagu nendele inimestele, kes nagu siis nagu, et oli kirjandusega nagu seotud, et kes nagu otsid pilku peale, et siis see Mr. Proper ära jalan, et see sealt nagu tekis see Olavi võitlane nagu sellisel kujul nagu me nagu... Mina ei tea, see on mingisugune 700 eksantori juda tehti. Mina ei ole muideks seda raamatu isegi näinud. Füüsiliselt. Siis see oli, keegi nagu mingi raamatu kirjastus hakkas ta promoma, fännama, lihtsalt 700 raamatut mida hästi kirjastama. Ja mul ongi nagu kuidagi läinud, et iga raamatuga on need tiraalid nagu eräs suurenenud. Kui tuli see Kail, siis müüs see kah oma 1000 läbi, mis Kroonu müüs juba rohkem, Naine müüs hoopis rohkem, nüüd siis nagu praegu need, kuidagi iga raamatuga olgudeks luulekogu, mis ta on natuke lugejat juurde tulnud. Ja see lugeja on järgmiseks raamatuks ikka kõrgu alles olnud, et iga raamatuga on nagu lõpus edasi. No okei, ma ühti ei saanud võtta selle skandaali pealt tehtud raamat ja mis iganes. Mul on väga hea meel praegune vee peal. Põle mingit skandaali on lihtsalt üks lapsepõlve lugu, üsna tavaline lugu tegelikult. Ja ta müüb ilma mingisuguse jamata, selle üle on eriti hea meel. See lugu on minu jaoks oluline ja kui inimesed nii hästi ostavad, siis noh, kohe. Aga see Mr. Proper ikkagi? No see oli... Seda luleti oli kõige rohkem vaja, et viida seltskonnas ja käia kuskil jauramas, mööda üritusi, mööda, et saaks tava peale minna ja saaks nagu naksis olla, sest see naki alguse seltskond, kes seal oli, see mulle kohutavalt nagu imponeeris. Veiko märkad ja noh, meil oli oma tuba seal, kus kogu aeg oli. Kogu aeg oli seal nagu ringi plekid igal pool ja seal nagu tarbiti kohutult palju alkoholi ja seal hail, seal oli räpan ja Hando Runnel ja kõik olid pahal selle peale. Aga sama sindumus kohe raamatus. Et noh, see aeg, et pärast praegu on nakk, ma isegi ei kuulu sinna enam, sellepärast see on rohkem klubiline värk, et noh, seal on ilusat ülukudestki palju ja tõksid mulle asja. No, te olid ikkagi nagu rockstaarid, et sellel ma mäletan ikkagi täiesti seda, et näiteks Pärnusse me kutsusime Valdofi ööklubisse nakki esinema, et oligi nagu, et kontra ja kes seal kõik olid, et ei võetigi nagu ütleme sellest kontraprogrammi, et see on mis jõpe. Jaa, me katsime päris suured lavad ära, kui vaja oli. Kõige hullem märk, mis oli kivisilnik kutsus meil Pärnu Sport Tartu sünnipäev, kus põhiliselt mind kutsuti, aga kuna ma ei viisinud üksinda minna, siis ma kutsusin Afanasia või vaadus mulle terve, et portsinimesest katsin, siis Ingeri vahesid.
et üks esimene toimus platsi peal, mingi 7000 inimest pakuti välja, 6-7000 inimest. Ja samal ajal oli siis nagu härrastele nagu Port Arturit sees, et see kui oli nagu hingel ringel pea, siis ma esinesin majas ja vastupidi. Ja kuidagi oli niimoodi, et pärast seda esinemist nagu terve linna oli nagu sõda. Läksime üks kõik kuhu, iga pool meil võeti vastu, meil oli vaati õlut. Mina, Alfa, siis oli Piret ja Peer oli viis või kuus tükki selle autos, meil pole magab enne, kus pidas korraks saime ütlen, et meil ei ole öömaja, kui mingisugud tüdukud lihtsalt võtsid meid enda juurde, ise läksid magasid põrandal, nakkpaldi vooditesse. Et praegu ma oskan näiteks tuua praegusest ajast mõni sellise luuletajate kamba, kes võiks umbes samasuguste actionitega tegeleda. Ma arvan, et kui Veiko Märko ja Kontra tüübid kokku juhtuvad või väga... Kas ei ole natukene nagu on see If, Max ja... Ei ole. Üli, et mingi 30 aastat hiljem või et see on... Ei ole. Et see on nagu energeetik. Ma mõtlen just seda, mitte et see sama seltskond... Nakk ei ole... Tolle ajal vähemalt nakk kunagi ei taotenud mingit tõsiselt võetavust. Tehti seda, mis on nagu lõbus, mis on nagu eluline. Keegi nagu ei üritanud olla nagu... sugana luuletada. Te murtsite seda asja nagu selles mõttes päris lahedalt, et mul on üks hästi hea kogemus nagu, et Pärnus, et ma läksingi Olavit kuulama ja mul on kaks sellist kontorit tibisse brannat oli. Et umbes, et noh, et kus sa Toomas lähed õhtul, mõtlesin, et ma lähen Olavi mõtlas kuulama, et selles mõttes, et poeb luuletan ja siis kuule, me tuleksime ka. Noh, mingi reede õhtel oli siis. Noh, ei tulge. Ja siis poole tunni pärast hakkavad telefoni kõne, et kuule, mis me selga peame panema, kuidas me käituma peame. No et see sama, et see luule või kirjandusürituse nagu külastamine tundus nagu noh nii nagu õudne, et ja siis, et noh, et kas me ikka naerda võime seal, et noh, üks küsimusi küsisid nagu ja kui me kohale jõudsime, siis need kaks tšikki irvitasid kõige rohkem nagu, et samas, et nii Olavi luges, et nad olid nagu lahe, see on nii lahe lihtsalt nagu, et see emotsioon oli nii vahetu nagu, et samas, et ja mulle tundus, et teie nagu see seltskond nagu seal 90. aastate lõpus ja 20. aastate alguses küllaltki palju nagu murdis seda sukkest, te peate nüüd seda igavat jauramist, mis kestab tunde nagu on ju siin taluma, seda nagu mingit teatavad diskursust või samas. Nii, noh, ma ei just ka ei ole üldse igav praegu, aga üldse ei ole igav. Ei, ma mõtlen nagu seda, et tol antud ajal hetkel, et see sõike ikkagi luuleüritused oli mingi väga kindla formaadiga nagu, et samast. Esimene üritus, kui üldse lugesin, ma olen südavärises sees, ma ei olnud ju inimest ees käinud. Tartu Botaanika õias, keegi luges maki peal, palju muusika alla, siis lausid mingi pühaliku, sõikse... Hillitsevist ma nagu ei taru, ma olen võrukene, mulle ei meeldi nagu... Ma kohtan kuskil sõnadega nagu asjatud ilustamist või sõksed nagu poeditsemist nagu hõllandus, sõksed, ma olen üsna marru nagu, et noh, ma ei, noh, ma hakkan proosa puhul ma ei saa lugeda, kus ma näen nagu mingit üleliigset ilustus kuskilt on sõksest. Ma ei ole seda tüüpi inimene, ma olen sõikune veik nagu sõikune traatharja mees, et nagu, et sõksest. Siis on ka kirjandus nagu selline, et mul ei ole väga aigus kirjandus ühte püsimäkis. Samas on ta võimukas, et saab seda lõbus. Et nüüd see edasiminek sealt kuidagi sellelt luule vormilt. Kus see nagu teema nüüd tekis, et sa nagu mingil aja hetkel otsutasid? Ma saan aru, et sa luulet väga viimasel ajal kirjuta. Ja juba tegelikult väga pikka aega. Või teed päev? No luulet, ma ei üldse viitsi. Ma ei tulegi maha kirjutama, sellepärast, et ma arvan, et ma ei pea kirjutama nagu kogu aeg. Et kui nagu mingid filmissenaariumid ja mingid jamad on kogu aeg peal, siis ei ole lihtsalt, noh, siis peaks võtma seda ajal ja hakkama kirjutama, ma ei viitsi. Et tuleks mingi sõik asja, mis ronib pähe nagu, noh, ma arvan, et novell on selline asja, kus lihtsalt ronib pähe, see asja juba keele pärast pead valmiks, et ta püsid maha ja kirjutada korraga valmis. Et noh, samas tuua kuna ma olen täitnud, ma iga päev kirjutan midagi lihtsalt keldimust tööd. Praegu nagu eriti hull asja, ma ütlesin suitsetamise maha, siis nagu see on üsna vähe aega möödas, et siis mingi konsentreerusvõime on täiesti null, aga samas mingid tööd on tähtajad on peal. Siis näiteks eilne päev lõpetasin ühte stsenaariumit oma ringi 10 praht pihtsagi lihtsalt nagu sunnid ennast kirjutama. See ei ole päris mõnus tunne, et noh. Aga ikkagi see ülemine, et millal see toimus nagu, et sa nagu... Ma ei ole kunagi teinud mitte mingid üleminekud, sellepärast, et ma kirjutasin näiteks, kui see
viimane, mis tal kogumik oli Eesti edulood. Ma tegelikult panin seda ise kokku, no toimetasin ise. Ja selleks, et saada see tervik, mida mina tahtsin, ma viirastin kohutult palju kohutada sinna juurde, vahele. Ja see, see periood on mingi paar aastat tagasi. Ma kirjutasin siis ikka terve hunniku suuretusi. Ma olen teinud, kui Pauliga siin käisin, ma alutasin ühe räpiga. Tänava ei oleks mitte, aga see oli kus me... Siis oli Kuri Karjas lihtsalt lokoraamatult. Kutsus on teid kui Kuri Karjas. Hea, et sa meelde tuletasid. Vaata, see oligi see asi, et me tegime seda ürituse sarja. Ja siis sealt tulid nagu noored kolleegid ja vanad läbisegi. Ja kõigil oli kogu aeg mingisugune nagu uued tehtid. Ja siis ma mõtlesin ka, no, tõmbas minu kogu tööd käima. Ja ma sain mingisugune poolteist aastat kirjutasin kõvasti juhetus. Mul olid tööbid tulevad teevad ja vaheline. Ja tõmbas enda kõrg käima, nii et ma ei ole kuidagi seda luuletamist maha pannud, et luuletamine on nagu väga asi. Okay. Pigem ma olen sõikene, et ma ei suuda novelli kirjutada. Et noh, see, et ma olen nagu, noh, paga novelli kirjutama, siis nagu see läheb paga pikalt, tuleb romaan. Minust puudus see teravõttes. Noh, ma arvan, et kui Ahpo Ilves näiteks on, tuleb kitarr ära võtta ja naised, eks ole, siis oleks tema nagu väga hea. Ta on täiesti hea novelli mõtlema see inimene. Mingid tüübid on oma välimehed, aga mingid on nagu roodavad. Ja peale seda Mr. Propperit siis tuli see... Mingi näitemängu raamatu. Volli oma sonaega. See ka lavastati Metsavenatalus Võru teatriatelje poolt. Siis tuli fail. Kuidas selle failiga läks? See oli nüüd ilmselt... See on raamat, mida ma ei ole lukenud. Ma ei tea, no... Selle Kaili kohta ma kohe küsin, et kust kohast lumeti selline mitmetasandilise reaalsuse idee teile juurde meid tekkis või kust ta pärines või kust see tuli. See oli omaette küsimus. Ma lukesin seda raamatut juba hulk aastaid tagasi, aga tekkis kohe see küsimus, et oho! Kuidagi tundub, et see nagu Kail oli nagu... Kail on nagu kõikidest raamatutest, mis ma lapsepõlves lugesin, nagu mingisugune segu, et seal on nagu kravatik natuke, seal on linkreist midagi, ja seal on vahepeal see puudu osa, mis nagu mul lapsepõlves puudu jäi. Võib-olla siis seal see arvuti mängulik reaalsus seal kuskil siis, noh, nii-öelda see toonelas, mis seal oli, nagu, et noh, et see on mingisugune hiljem tagantjärgi mõeldunud, meenutab arvuti mängu toom, nagu kui nüüd kollid ronivad sul lihtsalt järgi niimoodi, siis sa pead eest ära jooksma lihtsalt. Ma arvan, et see oli lihtsalt... See oli kindlasti tekst, millega ma õppisin pikka teksti kirjutama. Sest on mingit miniatuuri koos hoida on väga lihtne. Aga pikka tekstiga see asi nagu ei olnud. Mul on iga raamatuga läinud niimoodi, et Kailiga nägi toimetaja kohutavad vaeva. Kes sa toimetas? Kaili toimetas Taive. Särg. Kroon oli kaidud punane täiesti. Noh, sest ma soovituslikud asjad nii edasi. Naisel ei olnud peaaegu üldse enam nagu toimetaja poolsed märkmed. Komad pandi ja kirjavahe märgid, aga sisulist oli väga vähem. Ja sama asi oli ka nüüd selle vee pealiga, niimoodi, et see oli ka, et mingi paar soovitust nagu oli. Et mul on nagu, noh, ma ise usun nagu, et mul on ise nagu järjest rohkem valmis nagu sellist teksti tootma, mis juba ongi nagu enam-vähem hea, et noh, vajab mingi objektiivist filmi, kus üle vaatab. Taive tegi nagu sellele vee peal lõpus tegi mingis väikse soovituse. Mul lõppes ta ühe nagu mingisuguse palvega, mis oli liiga väga kunstlik nagu tema jaoks. Ja sai paremaga. Aga see on hea meel, et nagu ma nagu olen järjest rohkem nagu tekstikontaktis ja saan aru, mida ma tegin. Aga ma küsingi seda, et kas sulle endale või noh, mulle endale tundub niimoodi, et see Kroonu oli nagu siis nagu läbimurrega. Et siis kuidagi hakkasid need mingid muud rahvamassid ka nagu aru saama, et eksisteerib nagu Olavi Ruitlane. Ja ei. Et see on see, et mulle tundus, et seal noh, seda raamatut juba hakkasid nagu lugema ka need inimesed, kes nagu noh, võid olla... Kroonu sai ka mingid auhindu. Sirmi auhind oli Olavi, aga see oli Viruma auhind. Ja veel midagi. Ta sai nagu üsna nagu palju neid tähelepanu ka. Ja siis tuli naine. Naine oli juba enne, aga...
Ma küsin su käest vähepeal ühe küsimuse, et Jüri ütles intervjuus, Jüri sai tulla see preemia, nagu et see on sest, et eile just jah, et palju õnne meie siit Lokva raamatukogu poolt ka, et ja Luunja poolt, et minu poolt. Et sa ütlesid sellise lause, et romaani jaoks elu sõidab sisse, et noh, ma nüüd küsingi su käest et selle küsimuse, et kuidas sa oled proovinud romaani kirjutada nii, et elu sisse ei sõidaks või? Mis sa teed? Jätad naised maha, lapsed kõik laokile. Mul on nagu sõikene, nagu... Ega ma ei saa kirjutada rahulikult, niimoodi, et ma hakkan pihta. No, ma kroonu kirjutasin niimoodi, et iga aastu võib paar lehekülist aastal sinna välja. Aga niimoodi mulle ei meeldi. Mulle meeldiks nagu korra kui ühe jutiga kirjutada, aga siis ongi, et noh... Et... Ma tean asja, mis kõrtas nelja kuuga ja see raamat teile nelja kuuga kõrtas. Ühe jutiga, et see on üsna nagu hull, et suurt sotsiaalselt eluloomal ei ole. Noh, lapse jaoks oled kodund ja naiste rahva jaoks oled kodund ja... Ja sellega ei lõpe, et raamat on peas, see saab läheb aeg peas välja, siis kui juba kujundustöö on tehtud ja lõpsa trükk ära läheb, kui ma tulen, ma oma kätega enam midagi muuta ei saa, siis laseb lahti nagu. Aga see on selles mõttes väga huvitav, kui sa ütled niimoodi, et sa on nagu nelja kuuga tulistasid nüüd valmis ja kroonud kirjutasid seal aasta aega, et see punase teema, et see toimetamise teema. Et kui sa ühte asja teed nagu aasta aega, siis jääb selline tunne, et sa nagu selles mõttes, et nagu ajalises plaanis nagu pöörad rohkem selle asja, aga tegelikult see toimetud on hunnikute viise ja kaks asja siis tulistad niimoodi intensiivselt valmis on ja et see tegelikult seda toimetamist väga veel ei olegi. Kui sa oled kogu aeg tekstil kontaktis, siis sa lihtsalt täpselt tead, kus kohas, noh, sul on need liinid, side tekstiga on nagu tugev. Et siis sa võib panegi jama sinna viisse, mis tuleks pärast nagu välja kammis, et nii nagu luuletuse puhul see ju täpselt nagu saad struktuur ja sa sul tead, raamatu puhul sama asi. Et igas kohas ma tunnen ära, kus kohas ma olen, et noh, nagu hullu seda kirjutada nagu äkse jah. Eks ta siis nagu kohvi läheb palju ja suits ja lõpuks see sumerab te läheb magada lõpuks selle kohvi laviinale välja. No tööl ka ilmselt käia ei saa, ei? Ma ei käigi tööl, ma käin juba aastat tööl. Ma ei oska öelda 15 aastat või palju, ma olen väga kutseline. Et noh, ma olen nagu alati lugenud see, et mul on see vaba olek on nagu tähtsam kui see rahasumma, et ma olen leppinud nagu selle vähem sama papiga, aga rohkem nagu vabadusega ise enda jaoks, et noh. Ja... No kuidagi läinud, et noh, peab nüüd päris keskmist Eesti inimese elu, et noh, ei läheb enda. No kui raamatute müügi näitajad on hea tõenud, siis miks sa peaksid elama mitte keskmist Eesti inimese? No raamatud ma müün... Sa rääksid siin tuhat. Ma kirjutan... Iga luuletaja märg unenäega on tuhat luuleteos, nagu et sellest nagu isegi Toris Kareva. Jaa, aga kui ma kirjutan 6 aastat, aga nagu 5 aastat on raamatu, siis ütleme, et noh, päris, nagu ma ei saa öelda selle, kus naine müs hästi ei salata nagu enne. Aga see vahe oli ka väga pikk, et siis kui see raha jaotad ära selle ajal peale, siis see ei ole väga suur raha, aga noh, aga kõik muud tööd on ka, et kõikatse ja kahetakse. Mingi näite mäng oli eelmine aasta näiteks, et Kundale tegi tüki. Kokku mängis 95 näitlejad, siis kokku koos tantsijad ja asjad, aga Elmo Nüganen tegi liikumist see, et see on neid palju, et selles maksad sellised mingid asju. Mina näiteks kuulen sellest esimest korda. Ma ei ole ka muidugi ütlema, ma ei jälgi nagu väga. Noh, ei, ma ei jälgi. Telekat mul ka ei ole, nii et ma ei tea esigi nüüd seriaale, mida... Mul on, aga mul ei ole kuldil patareisus. See on kohutav. Kusest mul edel telek, mul on suur, mul on mingisugune kus päris. Ta ei ole tõele kaua reeldud. Järsku ütled, ma ütlen, et minu jaoks oleks huvitav, näiteks need näidendid või siis need seriaalid, mida sa nagu teinud oled? Seriaali lõpetasin ära, ma tegin 4 aastat tegin seriaale. 2 aastat pääsin siis eestlast venelast. 2 aastat tegin seda kuramuse parim enne. Kodumaine sitcom. Ja siis 1 aastat tegin tupiteraamasi. Ma see tupik tänava mehed oli käinud 1 aasta. See vähe tean. Jah, 8 osa midagi. Noh, see on siis nagu kindel leping, et peaks seda leping, kirjutad need osad ära ja siis saad oma kindla raha. Noh, ütleme mingi 5 sotta, noh,
5500 osa pealt, noh, saab korralik ette, see on päris hea summa. Jalakse talve ära just ja võibolla isegi reisid natukene, aga see tööpinge on ka, et alati antakse sulle suve lõpus teada, et noh, kui need kanad otsustavad, kas läheb eetrisse või läheb. Hakkad juulikuus kirjutama, septembris on juba eeter, nii et kohe kuuleb, ütleme, mis on 12-13 osa valmis ja see on siukene ajupesu. Ja noh, ma tegelikult tean, et ma oma raamatutega nagu ma nüüd teenin rohkem, aga lihtsalt raamatuga ei ole, et sa kindlasti tunnete lepingut. No, raamatuga võib lihtsalt niimoodi minna, et inimesed ei vasta lihtsalt. Et, nagu, no. Aga sina nagu ütleme selles mõttes see nüüd kirjanik ei ole, kes Eesti Kultuurkapitalit ütleks oma poole aastase või aastase stipendiumiga. Kusjuures ma praegu võtsin üle mitme aasta võtsin stipendiumine, sest noh, ma tead kõik võtta. See on see 6000 eurot nagu aastas. Jah. Ma ei ole aastas võtnud selle pärast. No. Ma tegin neid seriaale kuidagi ja ma tulin nagu toime. Ja, no. Ma tuleks kõik ma selleta nagu toime, aga lihtsalt, et kus võtavad siis nagu, noh, nad tähendab, et see ei aus, nagu kõik võtada ja mina ei võta. Ma panen küsima konkurentsis. Ma ei või anda teistele konkurentsi eest. Ma mõtlesin, et ma võtan kõik raha ära absoluutselt. Nagu, et, no. Et siis, nagu... Aga see V-peal raamat on nüüd, ma saan aru, et ma seal sees ei näe seda, et toetas Eesti Kultuurkapitali. Jah, see on lihtsalt nii. Et see siis... Et lihtsalt... Mahetoode. Mahetoode, selge. Selle raamatu, jah, autor ei ole ükski inimene ennast surnuks joonud ja saab kutsu vähki. No, tahan teovat ja saavad kutsu vähki. Noh, mõtlen, et noh, see pulka siis teeb on nagu veidike vildapas, aga kui ta on, siis tuleb teda tarvida. See ikka. Aga see selle taga ongi nüüd see saumkirjastus, nagu ma osan, jah? Jah. See on annud välja siis tegelikult selle meesterahva issu nimal, mis ta nüüd on. Keegi võiks mulle öelda, see on meesterahva nime. Mudlumi. Mudlumi raamatu, siis Mudlumi. Sinu, siis selle narkomaani. On neil veel mingid teosed? Kurvitsa. Kurjaa, jah. Pühaline lõhtu. Et isenest neil läheb vist väga hästi, sest et ma olen aru saanud, et kõik need raamatud, mille nad välja on annud, et nad püsivad seal toppides. Lukas Mudum püsis ka, ma kohtan kõike. Mudum vist ei püsinud, jah. Robert püsis ei püsinud. Robert vist isegi ka ei püsinud. Tegelikult see narkomaan. Ah, püsis või? Okei. Okay. Et väga hea valik, et saab sõltud. Kes selle kirjatuse taga on? Kes seal need asju ajavad? On Kaur seal taga? No... Tegelikult... Ma oma raamat juures tegin ju kõik algust, aga lihtsalt ise... Ma isegi... See on keha seda taga. Sõbrad siis saavad seal kirjastada ja lihtsalt ja... Ma ei tea alust, kui keegi nagu... Tegelikult selle raamatuga oligi nagu kõigepealt sõpke lugu, et mulle paluti raha eest kirjutada kalameste raamat. Mõtlesin, et muhviga, et mul nagu teha ei ole. Ma muidugi või jätan sulamata, kes seda pakkus, et see ei oleks ilus öelda. Ja ma tegin mingi näidis kolm jõttu ära. No, natuke teistsugused kui siin kolm jõttu. Ja siis me läksime selle korralduse ja tootusega tülli lihtsalt, et noh, et ma tahtsin oma kunstnikku, ma tahtsin nagu teiega oma asja juures ise olla ja siis ma lõpuks, noh, lihtsalt tulin maha ja siis ma tean selle asja nagu üksin. Mul hakkas ta juba käest ära pinema, kala ütlevalt hakkas tulema täpselt mu lapsed või lood sisse, need on mulle ka varmused lood, siis ma kirjutasin ta lapsed lõpuni. Teise regiga kirjutasin esimesed kolm juttu ka siis ülejäänud raamatuga nagu siis enam vähem nagu tasaseks ja nii ta saigi. Ja ma sain, noh, mina tean kõige paremini, missugust kunstniku mul on vaja siia. Missugused pilte mul on vaja. Ma olen sama kunstniku ka rääkida. Mul on täielik ülevaade olemas, et noh, isegi seda ma teadsin, et ma tahan siia seal läikivad kaapa. Ja ilmselt panen kõik mati kaane endale peale. Ja noh, see on popp ja mõnus, aga ma tahan läikivad, et see just inimene toon nagu välja jääks. Ma olen nagu üsna nõudlik sellest asjade suhtes. Ja siis ongi nii, et keegi nagu kirjutaks mulle ette, et kuidas ma pean oma asju tegema, siis ma läheks nagu maas vihases ja läheks katki ja ise tegelikult ise.
Olavi on mind kogu aeg pannud sellistesse uutesse lugemissituatsioonidesse, et naise puhul ma lugesin siin läpakas, mida ma ei ole kunagi teinud ja mida ma pärast seda ka ei ole kunagi teinud. Ja siis see vee peal raamatut ma lugesin 2 päeva järjest, mitte just kõige kainemas olekus. Et mul oli väga paha, aga ma lugesin selle 2 päeva läbi, et üks hommik ja teine hommik. Ei, te ei olnud väga tihedad päevad sulle. Jah, et õhtul ma siis, ma pean seda vee peal raamatut ilmselt uuesti mingil ajal hetkel lugema. Et see on siis võtsid lugema. Jah. Kas sa nagu, ma küsin üks asja ka, et kas vahetad, et okei, et kroonu, et klaariks arved natukene nagu sõjaväega. Naine klaariks arved ning natukene nagu naisega üldse, või räägiks meheks olemisest. Vee peal klaariks arved natukene lapsepõlvega. Olen ma puus juba. Ei ole väga puus. Ikka mingid asjad ju, ma võib-olla, et jah, et raamatud ära kirjutas, et sa ise nagu oma lapsepõlve pihta või ma kirjutan selle enda jaoks läbi. Nii oli selle, ma ise kirjutan selle ka. Ma ei mäleta, mis oli kooma kirjutamise aeg. Võib-olla tahtsin ise, et raamatud kirjutas või seal lugu juhus, ma mäleta, see ei anna. Aga sellega oli kuidagi nagu lapsepõlve tagasi minek, et see üsna nagu siuks. Kuraha, ma tundsin isegi mingi lapsepõlve armastuse vana mees, kui kuradi tõdesin teist korda läbi ja kuradi ikka see sõlgune kuradi pekse saamise tunne. Kas nendest inimestest on nüüd keegi suga nagu see lapsepõlve sõbrad on? On nad seda nagu lugenud ka, et selles mõttes, et öelnud, kuule Olavi, see olen ju mina, et tegelikult see asi ei olnud üldse nii. No. Siin on maisega ma ei hakka rääkima seda, see on veel pikki oma. Käisime Võru esitusel, siis mul tuldi. Kuule, see selma seal, see selma oli ju see selma, eks ole? See selma oli, ta ei akkurat selline, ma tõin, see ei olnud see selma. Aga see ei olnud see selma, kindel, et see on see selma. Et tal olid mingid siukesed, ja siis mu kõik õpetajad olid Võru esitusel. Kas see poiss oli selline või? Mõtlesin, kus võtad see poiss? No see nimi on ju selle nime moodi, on ju. Ma keerasin nagu tõesti nagu ikkagi mingi nimet segamine ja muutsin sealt, et ma ei nagu ei olnud nagu plaanis kirjutada dokumentaaliga teha kellegile mingi haiget või et ta ei ole nagu ses mõttes dokument, ta on nagu vajaduse dokument ja oli siis keegi küsijates ka, kes nagu ära arvas ikkagi, et see oli tema ala. Mu klassi juhata on muidugi arvas ära, siis mu klassi juhata nimi ongi Janssaks. Ta sai raamatust, aga ta ei olnud mängis selle vastu. Ta oli väga positiivselt kaastatud. Ta oligi aheline. Ja ongi. Aga noh, nüüd on lapsepõlv ka nagu, sotid on selged, et ma ei tea, mis on järgmine raamat nagu, et noh, mingi teema peaks hakkama korda minema, aga ma praegust ei kujuta küll ehk, mis see teema olla võiks. No vahetult enne surma ikka Jumal või midagi sellist suurt ikka. Seda Jumal peab leidma, aga ei ole veel viitsin otsima. Surmaline raam. Nii, teeme vahepeal väikse küsimuste ja vastuste ringi. Saate Olavi käest mingid asju küsima, siis ma hakkan ta käest ise küsima mingid sellised piinlikke asju. Mul ei ole piinlikke asju, ma näed ise, mis ma olen kirjutanud kõik lahti nagu. Kuudub igasuse piinlikkuse tunne. Küsige. Jah, siit selle raamatu kroonu kohta, kas need sündmused, mis seal on, mis nii mõnigi pani ikka täitsa südamest naerma, kas need on ka nagu tegelikustest aset leidnud? Ja kas nendest 3 eestlasest, kes siis Venemaal kroonus on, kas üks olete äkki teie ise? Siis ka nime võtsin ma sellest, et kõigepealt sõitsin Võrust nagu bussiga Tallinnasse, kus noorsa tuged. Meil oli selline komme, et sinna ei läinud, tõsine eestlane ei läinud sinna nagu, ei läinud kodust ära nagu meile mõistuse juures. Ja seda rüübati kõvasti nagu alkoholi, et võimalikult rohkem palju pahandust nagu seal tekitada eelnevalt. Ja ma ei mäletagi, kuidas ma nagu ära sain, ära sõitsin Võrust. Ma olin seal mingi sõdur, kõigelt pasunas puhun seal pidulik ära saastredi, mida ma olin selle kohutavalt võiks segamil. Mingi teine tüüp oli ka, mingi setuge, nimi oli siis ka. Ja see oli sama moodik purjus ja see ka seal kuskil nagu
rikkus selle olukorra ära. Et me jõudsime Tallinnasse, siis meid üritati kuidagi karistada, aga nagu see ei olnud ka nagu võimalik. Ja mingisugune praporsid korrastas konsiskeeris meid mingi lõunamaise ära. Ja siis me enne Tallinnat rehti mingi metsa peatsime ja siis ka läksime revideerisime seda praporsid koti varastasime selle lõunamaise tagasi, eks ole, pussi taga jõimed ära uuesti, eks ole. Praporsid jookis meie poole, aga ta ei saanud kätte, see lõunamaine jooksis meile sisse. Ja siis me Tallinnast tegime igatud pahandusi. Lõppes see sellega, et me tegime Saksamaale minema. Aga siis arvati, et minu ja siskasugust nagu Saksamaale saata ei saa, et meid saadeti proovida, aga mulle leiti, et mul on kopsus haugud, aga siis ka me mäletame tema iga eest. Ma läksin mingi kuu aega hiljem, tuleti mind Ukrainasse, aga Saksamaale ei kõrvanud lihtsalt. Aga need kolm tüüpi on nagu siis, no ma arvan, et tegelikult ma ise olen kõige rohkem pehmo moodi, selle heino moodi, aga need on nagu kolm karakterit lihtsalt, mis on üks on siis nagu selline äge tüüp. Ma ei tea, mitte ümpe pole kunagi olnud ja need juhtumised, mis olid, need on jaotud ära nende kolme inimese peal. Et konkreetsid karakterid vast. Kui ma nagu siis oleks, vast ma oleks see Heino nagu, et ma arvan, et ma olen nagu trossi tüüpi inimene. Ma olen koolis ka sõike nohkar nagu, et ma sõike nagu keerits on juba, keeritsa perevole nimi on juba sõike, et tegelikult ma olen tagantel kata mõtlema, see on ka kunstlik. Kui on keeris, juba äge tüüp ole, või sõikene kruvikeera. Need on kõik ka välja mõelda. Aga lood, mis toimusid seal, need juhtusid jah, aga need juhtusid terve pataljoni peale. 350 inimest oli seal polkus, vist oli polkus pataljoni, ma ei mäleta. Lihtsalt seal oli nii igav, et kõikisid lollusid. Lihtsalt kõikisid lollusid. Ütleme, et üks mees tuda kuskid Narjaadis koju, Arhangelsk, kus ta oli mu lõpuks, siis nagu jääb voodisse magama, ülejäänud tüübid võtavad, sest voodi jõud välja lumehange, panna peal, kui on 38 tuleb külm. Ja siis vaata akna taga lihtsalt vaatada, mis tüüb teeb nagu tekkida, mingi hakkab nii hõrma vaikselt, hüppab kuradi jalgadega lumme välja, noh, röövastab nagu aine, noh, kõik pidid lollusi. Ja kuna see väeosa oli nagu selline, et noh, see moodustati teiste väeosad ülejääkides, noh, kes siis annab nagu head inimest ära? Kõik annavad oma praporsid, kui ähti sitad, ohvitsed, kui ähti pasad, sõdurid ainult viimased nagu jobud, mina kaasa arvatud. Ja see pataljon, mis sinna Ukrainas üle sinna Arhangelskis tekis, see oli nagu kohalikud nagu inimesed kaasid liiki pataljon, sõpest, et nad olid kõik siit, need käsid varastasid, aiad puhtaks ümberringi, et nad olid must maamselt ära läinud. Praporsikud varastasid, seda granaadimist nagu seal oli siis nagu ladudes on nagu sõdu, ma ei tea, kokad varastasid konserve, kõik varastasid, jõid, labertasid. Kaks aastat oli sul siis päris nagu lõbus? See oli kuskil maastasid, ma olin kus 8 kuud olin kuskil Ukrainas. See oli nagu igal, see on lähti nagu.